parau nō te ʻaiteite mai i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision, hoa here mā, fāriʻi mai, tahi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, mahana 39 nō te ʻāvaʻe nō tiunu i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai tā tātou mau upoʻo parau. I te pū ʻiritiraʻa toto i Taʻaone, hau i te 40 rahiraʻa taʻata o tei tāpapa atu e hōroʻa i tō rātou toto i teie poʻipoʻi nei. Mau taʻata iho ā teie mātau i te hōroʻa i tō rātou toto nō te tautururaʻa i te feiā maʻi. E nō tā tātou māʻitiraʻa ʻiriti ture i fātata mai ra, hau i te 1 mirioni 92 tauatini rahiraʻa tīteti o tei neneʻihia, ʻua hau atoʻa i te 400 tauatini rahiraʻa parau fafau i te pū neneʻiraʻa i Punaruʻu, 30 tiʻahapa rahiraʻa rave ʻohipa e rohi tāmau ra, ʻia ineine teie mau ʻapi parau. Nō teie pō, e piti manihini tā tātou e fāriʻi mai i roto i teie veʻa, ʻa tahi roa, Jackie Briand, nō te pupu Heʻura Les Verts, e te piti o tā tātou manihini ʻo Tutu Tetuanui, nō te pupu Te Nati. Mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, i te pū ʻōpereraʻa toto nō Taʻaone, ʻua pāhono te taʻata i te piʻiraʻa i haere hōroʻa i tō rātou toto i teie poʻipoʻi nei, inaha ʻua hau i te 40 rahiraʻa o rātou tei tāpapa atu nō te hōroʻa i tō rātou toto, e mau taʻata iho ā teie o tei mātau i te haere hōroʻa i tō rātou toto nō te tautururaʻa i te feiā maʻi e pārahi ra i te fare maʻi. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musana. ʻUa mātau roa ʻo Edgar e ʻo Jean-Marc i teie mau tuati maʻi, e te mau faʻanahoraʻa a te pū ʻiritiraʻa toto nō te fare maʻi nō Taʻaone. E aha hoʻi e ʻore ai, rave rahi matahiti tō rāua pāhonoraʻa i te piʻiraʻa a te pū nei, nō te hōroʻa i tō rāua toto. ʻAita mea maitaʻi roa, nō te mea faʻataehia mai te poroʻi e tē vai ra te tahi aniraʻa, mai roto mai i teie pū nō te toto, mātau hoʻi ʻua haere mai i ʻō nei, pauroa nā ʻāvaʻe e piti, haere mai i ʻō nei hōroʻa tō toto. Mea faufaʻa roa nō rātou, nō faʻaora ia rātou. Mai ia rāua i teie poʻipoʻi nei, 40 rahiraʻa rātou feiā tei hōroʻa i tō rātou toto. Tāpaʻo autaeaʻe tā teie raʻatira piha ʻohipa i te tāmau nei, ʻia piʻi ʻoia i tāna mau taʻata nō te faʻaʻī i teie mau pūʻohu toto. E ʻo tāna i haʻamāuruuru maitaʻi ā, ʻia au i te mahana taʻa ʻē nō te feiā e hōroʻa nei i tō rātou toto, faʻaotihia e te pū OMS. Ah, le sang, je prélève. E ʻiriti mātou 6000 pūʻohu toto i te matahiti. 6000 pūʻohu e hōroʻa faʻahouhia i te feiā maʻi, te mau maʻi maoro ānei, ʻaore rā, te mau maʻi nō roto mai i te mau ʻati manaʻo ʻorehia. Terā rā, e noaʻa ia mātou e pāhono i te mau aniraʻa. I te mea, ʻia rahi anaʻe te maʻi, e piʻi atoʻa mātou i te feiā e hōroʻa i tō rātou toto, eʻita e fifi. Hōʻē anaʻe fifi i te poroʻiraʻa ia i te toto i rāpae ia Pōrīnetia. Indépendante dans sa transfusion. Hau roa atu, hōʻē pūʻohu toto, e toru ia taʻata te fānaʻo. Te tahi atoʻa teie o te mau haʻamāramarama tā te tāʻatiraʻa o te feiā e hōroʻa nei i te toto, e ʻōpere ra i te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa. Terā rā, i teie mahana, ʻaita te mau rimaturu e ravaʻi maitaʻi ra. Te tumu ia te tāʻatiraʻa i piʻi ai te taʻata, mai te peu tē ʻanaʻanatae ra te manaʻo, e nehenehe tā ʻoutou e tāpaʻo ia ʻoutou i niʻa i tā rātou tahua natirara Facebook. E teie parau poto nā tātou mai tei faʻahiti atu i roto i tā tātou nā veʻa e piti i napō nei, te haʻavāraʻa a te tāvana tahito nō ʻĀrue ʻo Philippe Schily, i niʻa i te parau nō te tāviriraʻa moni tei ravehia nō te hoeraʻa vaʻa a te tāʻatiraʻa Tetiaroa Royal Race, e hōroʻa te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa mahana piti i muri nei, nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau roa atu i niʻa i te tumu parau, haere noa atu i niʻa i te tahua natirara Tino TV News. Terā mai te taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi nō te māʻitiraʻa ʻiriti ture. Nō teie māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau ʻiriti ture i ō tātou nei, 1 mirioni 92 tauatini rahiraʻa tīteti māʻiti tei neneʻihia, e 472 tauatini parau fafau i te pū neneʻiraʻa i Punaruʻu, hau atoʻa i te 30 rahiraʻa rave ʻohipa e rohi tāmau ra nō te faʻaineineraʻa i teie mau ʻapi parau, inaha i muri mai e ʻōperehia atu te reira nā roto i te mau ʻoire, Vaitiare Nāuta tō mātou, ʻo tē haere roa atu e hiʻo i te tāpura ʻohipa. Nō te hātoaraʻa mātāmua, 1 mirioni 92 tauatini tīteti māʻitiraʻa, e 472 tauatini parau ʻeufe, tei anihia i teie taiete e neneʻi. Nā mua aʻe te neneʻiraʻa, tītauhia i auraro i te mau faʻatureraʻa nō te faʻahōhoʻaraʻa. Alors, il y a les couleurs. Tē vai ra te mau ʻū e anihia ʻia faʻatura. ʻUa faʻaotihia te reira i roto i te tōmite hiʻopoʻa a te māʻitiraʻa. ʻIa ʻāpeʻe maitaʻi mātou i te fāito rarahi o te mau tīteti māʻitiraʻa, e nō te mau parau ʻeufe. ʻia faʻaʻohipa i te hōʻē pāpaʻi, ʻite maitaʻihia i te taime taiʻoraʻa. Très lisible. Tae mai i teie mahana, ʻaita te mau mātini i faʻaea i te ʻohu, 30 tiʻahapa taʻata tei rave tāmau i tā rātou ʻohipa, nō te faʻaoti roa i te neneʻiraʻa o te mau ʻāpī parau. Ah, la difficulté, c'est Te fifi rahi, ʻoia hoʻi te poto o te taime neneʻiraʻa, inaha hoʻi, tītauhia ʻia oti te mau parau ʻeufe, hau roa atu hoʻi, nō te mahana nō tāpati noa rā te mau iʻoa te mātararaʻa mai, e ʻia tūʻati anaʻe nā mātou ïa e rave i te tuhaʻa hopeʻa nō te neneʻiraʻa, i niʻa i te taime poto roa tei hōroʻahia mai. Il nous reste le temps qui reste, en fait. Teie mahana, e tāpūpū noa nō terā vera ʻohipa. E haʻamaitaʻi nō terā tāpūpūraʻa. Mea ʻohipa rahi hoʻi, e mea mātau hoʻi tā mātou terā ʻohipa. Muri mai i te taime neneʻiraʻa, faʻarevahia te hōʻē pae i roto i te mau motu, e te toeʻa, nō te tuʻuraʻa ïa i roto i te mau vehi rata, ʻōperehia atu ai i roto i te mau ʻutuāfare. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini mātāmua roa, ʻoia hoʻi ʻo Jackie Briand. Jackie, ʻia ora na i te tau fārereiraʻa. ʻIa ora na. E te horo ra ʻoe i roto i te tuhaʻa hōʻē, te auraʻa mai Papeʻete, Pīraʻe, ʻĀrue, Tuamotu e Maʻareva mā, e haere roa atu i te mau pae henua ʻEnana mā. Jackie, e aha te tumu ʻoe i manaʻo faʻahou e horo faʻahou, nō te mea e ʻere ā tahi ra ʻoe ʻa horo ai i roto i te māʻitiraʻa? E 4 miniti noa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e faʻaea noa i terā e piti tumu parau nō te pō, i te pau ia tāua te tāʻatoʻaraʻa. Te manaʻo mātāmua mai te huru tōna arataʻiraʻa. E ʻamu ānei te tamariʻi māʻohi i terā tara o Tāhaʻari? Mai te mea te ʻohipa tā tātou e rave nei, e haere tātou e patu i tō tātou nohoraʻa, i niʻa i te nohoraʻa o te tara o. Nā teie parau. Te piti, e ʻamu ānei ʻōna i te Tāhaʻari, mai te mea tō tātou pūai, ʻo te tuavāhiraʻa i te uru haʻari. Teie mahana, tē haʻapiʻi ra tātou i tō tātou reo. E reo haʻapiʻi ra, e ʻere te reo ora. Te auraʻa o teie nei poroʻi nō roto mai terā feiā paʻari tō tātou. E ʻite te tamariʻi i teie fenua, i te faufaʻa o tōna fenua, tōna ia rū tei mareva. Nā hea rā ʻōna e ʻite, i niʻa noa i te haʻapiʻiraʻa, e ʻore rā i niʻa i te faʻaoraraʻa, e te faʻaoraraʻa mātāmua, nō reira tō tātou mau tupuna e parau ē, ʻa ʻamu. E rā nei, e faʻatiʻa ʻoe i te tahi ʻohipa tā ʻoe e ʻamu. Te parau nō te māʻitiraʻa, ʻo te tūtonuraʻa ia i niʻa i terā manaʻo ē, te ora tō te māʻohi teie mahana, tei roto i te uru tei mareva. Hōroʻa atu roa i te parau nō te tai, te parau nō te ʻaru e teie nei uru haʻari, teie nei ahoreva, te piti o te manaʻo. Teie nei ahoreva tā tātou e ora nei teie mahana. ʻUa ʻite tātou e aha te faito ahu, te veʻaveʻa, te veravera, i teie mahana. Te tumu, tā tātou e huru faʻahoturaʻa, ʻua ō tātou i roto i te tahi anotau, pauroa te mau faʻanahonahoraʻa, mea poroʻi i roto i terā mau taiete rarahi. Te piti, tā tātou e huru faʻanahoraʻa i te mōrī ʻārahu, nō te mau fauraʻo atoʻa, nō te mau mahana atoʻa. ʻUa ō tātou i roto i terā tāfifiraʻa i teie mahana. ʻA piti hepetoma i teie nei i faʻaʻite, ʻoutou tē faʻaara ra, ʻua tupu te tahi vero. E vero i tupu i te tau toʻetoʻe. E ʻere terā te peu mātauhia e tātou. I fārerei na vau i teie vate, te tahi vahine e faʻaea ra i Tahiti Tātahi. Te ʻohipa rahi ra ʻōna i teie mahana, i te faʻaruʻeraʻa i te pape ʻino, nō te mea, tē manaʻo ra ʻōna ē, tē nanu noa atu ra te miti tātahi, e tae i te puʻe tau. Eʻita teie nei pape viʻiviʻi e hoʻi faʻahou i roto i te repo, tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi nō te parau nō te uru tei mareva. ʻUa riro te māʻitiraʻa e faʻaferuriraʻa ia tātou, e huri tātou i tā tātou faʻahoturaʻa i niʻa i terā manaʻo ē, e hotu ā tau. E te paturaʻa i te hotu ā tau, e niu i niʻa i te ʻite o te reo nō roto mai tō tātou mau metua. E niu i niʻa i te ʻite nō te raveraʻa i te mau faʻanahonahoraʻa e au, ʻia ʻite tō tātou huru i teie mahana, ʻaita tātou e parau ra, ʻia faʻahou tātou e ō i roto i te faʻanahonahoraʻa nō te tau. Mea tītauhia ra tātou e faito maitaʻi, e hiʻo maitaʻi i niʻa i terā arataʻiraʻa. Kia ora, Jackie, mai te peu noa atu paʻi e manuia ʻoe i roto i teie hororaʻa. Teie te mau tumu parau tā ʻoe e taʻitaʻi atu i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. Te tumu, te tomoraʻa o Heʻura, te parau ia nō te uru tei mareva. Mai tō mātou hua haʻamataraʻa ʻaore tau i te ʻite ra rā ʻoe i teie mahana, tē vai ra te mau pupu poritita. Rā nei, e haere atoʻa ra rātou e pāraʻu i niʻa iho, nanao i niʻa iho. Nō te mea ʻua ʻite rātou, i roto i te rururaʻa rahi i tupu i te ʻoire nō Paris, i teie nei, parau paʻi ʻōna e COP 21. Tē mau ra ia tātou. ʻUa ʻati terā 198 pātireia o te ao nei, mai te ʻama, ʻua tārima rātou i te parau ē, hōmā. Mai te mea ʻaita tātou e tiʻaʻau i te ahuraʻa o te reva, te vaipuʻe, te mataʻi, te taeraʻa o teie nei mau poro toʻetoʻe, e faʻatupu ʻōna i te ʻino i niʻa ia tātou iho. ʻEiaha tātou e pari i te tahi ē, e faʻahoʻi noa tātou i te hopoiʻa i niʻa ia tātou iho. E nō te tauturu i terā manaʻo. Tē mau ra ia ʻoe te mau taumuʻa e ʻere nei, terā nā ʻāpoʻo, e vai ra i roto i te poro toʻetoʻe e piti. Terā paʻi e parauhia ra, trou, le couche d'ozone. E aha te ʻohipa i ravehia e te mau hau rarahi o te ao nei? ʻUa faʻaau rātou ē, ʻeiaha e hāmani faʻahou ā i terā māhu. Nō roto i te mau faʻatoʻetoʻeraʻa nei, nō roto i te tahi mau mātini. ʻUa tupu terā nānaʻa faʻaauraʻa, e ʻaita teie nei māhu e faʻaʻohipa faʻahouhia ra. E aha te poroʻi i tae mai i teie mahana, tē ʻī mā runa atoʻa, tē oraora faʻahou mai ra terā pūʻohu. Tōna auraʻa ra, teie ʻōpuaraʻa, nehenehe ʻōna e faʻatupu i te tauiraʻa, e te faʻanahonahoraʻa, nō te faʻatupu i te ʻohipa. Jacquie, 10 tetoni teie e toe ra ia tāua, e aha tā ʻoe poroʻi i te mau taʻata e hiʻo mai ra, mātaʻitaʻi mai ra ia tāua i teie pō? E haere māʻiti. ʻA faʻaʻite i tō tātou manaʻo. E mai te mea turu ʻoutou i te faʻanahonahoraʻa nō roto atu ia Heʻura, auē te faʻahiahia ai. Māuruuru maitaʻi Jacquie nō teie mau haʻapāpūraʻa e tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa, ʻaita atu tā mātou e poroʻiraʻa ia ʻoutou, te faʻaitoitoraʻa i roto i teie nei māʻitiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Vai noa tātou i roto i te tuhaʻa hōʻē nō te faʻahiti mai i te parau o James O, e tiʻa teie mātauhia i roto i te oraraʻa poritita, ʻua tomo na ʻoia i roto i te pupu a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i muri mai, ʻua tomo i roto i te pupu a te Tāvini Huiraʻatira, i teie mahana, tē horo ra ʻoia i roto i te tuhaʻa hōʻē, nā roto i te pupu Tenati, ʻoia hoʻi, Rassemblement National, ʻua tomo haere ʻoia nā roto i te mau ʻutuāfare i teie poʻipoʻi nei, nō te vauvau atu i tāna mau ʻōpuaraʻa. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Aroma Teriʻi Tehau. Mea ʻōpua iho ā ʻoia e horo i roto i teie māʻitiraʻa, nō te teimaha o te ʻohipa nō te faʻaineineraʻa, te rāveʻa ʻore i te pae o te faufaʻa i te rima tauturu, faʻaea atu ra. Taʻi mai nei te niuniu a te pupu Tenati. E au ra ē, ʻua ʻimi rātou i roto i te tahi faʻanahoraʻa parau tāua mea nane, nō te pāʻimiraʻa i te tahi mau tiʻa e nehenehe e horo i roto i te māʻitiraʻa. Mahana māʻa tō Eric Minardi niuniuraʻa mai e fāriʻi nei au e horo i roto i te māʻitiraʻa. E tāpati ra tōʻu faʻaotiraʻa, te auraʻa i te mahana e ʻōpani ai te tāpaʻoraʻa iʻoa, tōʻu fāriʻiraʻa e horo i roto i te māʻitiraʻa. I roto i te parau fafau a te pupu nei, ʻua niuhia te mau arataʻiraʻa ʻohipa i niʻa i te oraraʻa o te fenua Farāni noa. I te reo ra o James O, e ʻere te reira te fifi, tē vai nei te mau rāveʻa a te iriti ture nō te tautururaʻa i tō tātou fenua. Hiʻo na tātou i te tahi mau tauturu i te pane nō te ea, nā roto ia i te tahi mau faʻaauraʻa hau nui, hau fenua, e nehenehe ai te hau farāni e haere mai e tauturu i te pane o te faufaʻa, te parau ia teie mau tuhaʻa, teie mau mana e mauhia ra e te hau fenua. Te tahi atoʻa mau ʻōpuaraʻa o tā James O e tuʻu atu i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture ʻia manuia noa atu ʻoia, te parau ia nō te faʻaʻohiraʻa i te moni, amohia i te fare turutaʻa, nō te mau maʻi faʻatupuhia i te ʻātōmī, faʻanaho i te mau ʻōpuaraʻa paturaʻa rarahi, nā roto i te faʻaauraʻa hau noa e hau fenua. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i te piti o tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ʻo Tūtū Tetuanui. Tūtū, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, ʻia ora na, māuruuru te fāriʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou nei veʻa, nā ʻoe e tiʻa atu nō te pupu Tenati i roto i te tuhaʻa piti, te auraʻa, Hitiʻa o te Rā, Mahina, Paea, Papara, Tuhaʻa Pae, Tevaiuta, e tae noa atu i Taiʻarapu, Toʻoʻa o te Rā mā, tāʻu uiraʻa mātāmua roa iā ʻoe Tūtū, e ʻere ʻoe te taʻata mātauhia i te oraraʻa poritita, nā te aha i tūraʻi iā ʻoe i teie mahana, haere atu ʻoe i roto i te ʻohipa poritita? ʻOia, Juliano, moʻehia ʻoe i te tuhaʻa iti nō Tuhaʻa Pae, ʻia tāua e haʻamoʻehia tāua mau motu ra, nō te mea mea faufaʻa atoʻa rātou. Te tumu tāua e tiʻa i teie mahana, nō te mea ʻua ʻite au ē, ʻua ʻite pāpū maitaʻi ʻoe, ʻaita ʻoe tō roto i te parau nō poritita. E piti ʻānei tō ʻoe i roto, ʻoti, ʻua rave ra, ʻua rave nō terā, mea paʻi haere faʻahou mai ke toru, mea rahi ia huehue. Te tumu mātāmua ra nō te ʻohipa. E moʻe ʻoe, fatu te ʻohipa vau. E te tāfifi noa atu ra tō tātou nei oraraʻa. E roto paʻi ia te ʻahuru faʻanahoraʻa, ʻaita e nehenehe e māmū faʻahou, ʻaita atoʻa e nehenehe e pārahi faʻahou, e tiʻa ia nō te parau ra, faʻatupu paʻi te ʻohipa. ʻIa riro taua mau ʻohipa ra i faʻatāmāʻaraʻa i te mau ʻutuāfare i te fare, ʻutuāfare. E aha te manaʻonaʻoraʻa mātāmua roa ia te hōʻē māmā, maoti rā te hiʻoraʻa ia i roto i te ʻīmera tīmaʻa, e aha tāna e tītau i roto i te ʻīmera tīmaʻa, nō tāna mau huaʻai tamariʻi ananahi. Terā tāna manaʻonaʻoraʻa. Te auraʻa Tūtū, nehenehe, nā roto atu i teie pupu Tenati, nehenehe e manuia teie mau ʻōpuaraʻa tā ʻoe. Pāpū maitaʻi, nō te mea, Juliano, ʻite maitaʻi ʻoe, ʻaita tātou e matapō ʻaore e mana, tē faʻaʻite ra te mau nūmera i Farāni, teie te pupu e tiʻa mai ananahi nō te faʻatere i te fenua. ʻAita e tāʻueʻueraʻa. Te piti, ʻo te ʻūputa tā tātou e nehenehe e fāfā, teie ia māʻitiraʻa tā tātou i ʻite nei, te nā hepetoma i maʻiri nei, te parau ia nō Europa. ʻUa manuia atoʻa mai tō tātou tiʻa, ʻo Eric Minardi, ʻua riro atoʻa te reira ʻūputa nō te haereraʻa ia i te mau faufaʻa. Nā tātou nō te paturaʻa, te mau purōmu, ʻaore rā te mau tauraʻa manureva, ʻaore rā te mau fare haʻapiʻiraʻa, e rave rahi atu ā. ʻIa manaʻo noa mai ʻoutou, Tūtū, e aha tā tātou e nehenehe e fānaʻo mai roto mai paʻi ʻoutou, ʻia tiʻa noa atu ʻoutou i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture? Te mea mātāmua roa, ʻua ʻite ʻoe te māmā, tō tātou Marine Le Pen, e faʻatere mai ʻōna, e riro ʻōna ei peretiteni nō ananahi. E māmā teie a te reira ʻohipa mātāmua roa e riro ai hōʻē māmā ei peretiteni nō te hau farāni. E māmā teie ʻo tei manaʻonaʻo atoʻa te parau nō te ea, nō te mau taʻata atoʻa ʻo tei faʻaruru maitaʻi i teie nei pauraʻa tōmī ʻo tei tupu i tō tātou fenua. E tōna manaʻo mātāmua roa ʻa tahi, ʻia ʻaufauhia hoʻi terā paʻi tuhaʻa, tei taunohia ra te parau nō te CPS, nō te faʻahoʻiraʻa i terā mau haʻamāuʻaraʻa. Te mea e ʻore i ʻitehia te mau peretiteni i mua aʻe ra, i mūtaʻa iho ra. Tūtū, i roto i tā ʻoutou parau fafau, tē nā ʻō atoʻa ra ʻoe, ʻaita paʻi te mau tiʻa poritita nō te fenua e tāpeʻa ra i tā rātou parau. ʻIa manuia noa atu ʻoe, e tāpeʻa ʻoe i tā ʻoe parau? Te tumu ïa ʻoe e tiʻa i niʻa. Nō te mea ʻua ʻite ʻoe taʻata ʻohipa tāua, e ʻere taʻata parauparau noa. Mea faʻatupu i te ʻohipa. Te māmā iti ʻua ineine. ʻUa hōroʻa ʻōna tōna manaʻo ē, ʻia manuia mai tātou, terā te faʻanahoraʻa mātāmua roa e rohi. E 400 dossier te mea nei ʻua ineine. Nō te ʻaufauraʻa i te mau taʻata, ʻaita paʻi ïa, parau paha tātou ʻaita e ravaʻi, ʻaita paʻi. E 400 rā ʻutuāfare ʻo tē nehenehe e fānaʻo nō hōʻē faito nō terā e 9 mirioni te hōʻē ʻutuāfare. Terā moni mea haere roa i roto i te pūtē o te, roto i terā ʻutuāfare ʻo tei pēpē maitaʻi i roto i teie nei pauraʻa tōmī. E terā, e te mau ʻōpuaraʻa rarahi atoʻa, terā ïa te purōmu, i te tae o te mau tamariʻi atoʻa, te mau feiā ʻohipa nā Tarawa mai haere mai ʻū nei. Mea ātea. Mea ātea, e 3 hora, e māʻua i roto i teie nei rahiraʻa pereʻoʻo, e neʻe mai nei nā Tarawa mai. Teie nei, terā te hōʻē rāveʻa nō te haereraʻa i te ʻita o mau faufaʻa i te fenua Farāni, e tae roto i te fenua ʻEuropa, nā hoʻi ē, tē vai ra tō tātou i ʻō. Te auraʻa, e manuia teie mau ʻōpuaraʻa mai te peu e tiʻa atu ʻoutou i ʻō. E tārena, teie mau ʻōpuaraʻa ʻua ʻite ʻoe te mau tereraʻa ʻohipa a te hau, e tārena roto hōʻē faito, e 4, ʻaore rā 5, e 6 matahiti nō teie ʻōpuaraʻa. Te parau ra nō te faʻahoʻiraʻa i te parau nō teie mau moni atoʻa, te parau nō te pauraʻa tōmī, te reira ʻua ineine te reira, e te reira mea ʻoiʻoi roa. ʻAita paʻi mai te peu e hōʻē noa aʻe te manuia. I rave mai nei tō tātou mau tiʻa māʻiti, ʻeiaha nō te faʻaʻino ia rātou, ʻaita rā i manuia, ʻeiaha tātou tāʻue tō hoʻi, ʻua rave mai rātou te vāhi e maraʻa. Teie nei rā, ʻua apiapi paha te mau puta i Farāni, terā tā e parau atu nei, ananahi, e tiʻa mai teie māmā, e tiʻa mai teie pupu, e manaʻo na, ʻōhie tā tātou ʻohipa. Nō reira, terā riʻi te mau manaʻo nō te faʻaʻiteʻite. Mea rahi atu ā te mau tāpura ʻohipa, eʻita tāua e poto te mea nō te vauvau tāʻatoʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi e Tūtū, ʻua hope atoʻa tā tāua minuti, ʻaita atu tā mātou e poroʻi ra ia ʻoutou, e horo ra i teie māʻitiraʻa, ʻoia hoʻi, te faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa. Ok, Juliano, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mai te mea tē ʻōpani ra tātou i tā tātou ʻapi nō teie māʻitiraʻa ʻiriti ture. Taui roa tā tātou tumu parau tei roto te fare ʻupa rau i tā rātou faʻaineineraʻa hopeʻa nō tā rātou taurua matahiti tārenahia te reira, nō teie mahana māʻa 22 nō tiunu i muri nei, i te tahua nō Toʻatā, Hauriʻi, i te tauatini rahiraʻa piahi e hīmene mai, e hura mai i taua taiʻo mahana ra, i taua pō ra, e haʻafaufaʻa atoʻahia mai te parau nō John Mairaʻi, e rahua teie ʻo tei tū i te roʻo i te pae nō te mau ʻohipa nō te taʻere māʻohi e te reira i te fare ʻupa rau. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou i muri aʻe tāna puta mātāmua i neneʻihia ʻa 10 matahiti i teie nei, teie nei, teie mai te puta ʻāpī a Tim Makena, niuhia i te parau nō te haupoʻo, hau i te 250 rahiraʻa hōhoʻa patahia e ana i te haupoʻo, e ʻo tāna i haʻafaufaʻa ra i roto i te puta, tei vai atoʻa ra te parau nō te mau hōhoʻa nō te mau ʻare faʻahiahia roa aʻe, tae noa atu hoʻi te hōhoʻa o te mau ʻaito hōrue i teie mahana i ʻō nei i ō tātou nei, mahana māʻa 22 nō tiunu, ʻoia i tuʻu rima ai i teie nei puta i te reira i te fare toa Odyssée, e te 29 nō tiunu, e tuʻu rima ʻoia i teie puta i te fare toa Carrefour, e vai ra i Punaʻauia. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tena Milcam, mai te peu homa te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānahi ā pō, te aroha ia rahi, pārahi ana e rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.